kwĩ mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩte ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. President William Ruto aseũvĩtye kĩkosi kĩ mwanya kya kũaa na kũmina andũ onthe ala meũvinga silikalĩ yake, na mũno kũĩkĩĩthya kana nĩwasyoka ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani wa mwaka ũkĩte wa 2027. Kĩĩ kyawetwa nĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kavindanĩ kala weethĩwa na ũneenany'a na andĩki ma maũvoo ayumya ũneeni wake ũkony'a myaka ĩna ĩla President William Ruto wĩthĩĩtwe kĩvĩlanĩ kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya, vala Gachagua wasya kana ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya syĩko isu nĩ maovisaa ma volisi na mbũli nĩmo makĩie ũtũmĩka mũno kũtwaĩĩsya mawatho asu ma kĩnyamũ. Established an assassination network in Kenya to deal with political dissent and to assist Kenyans having an issue with one another to eliminate those they don't agree with. For example, in the 2024, during the Gen Z and Saba Saba protests, the government told us that guns were stolen from Kikuyu police station. The truth of the matter is that no guns were stolen. They never left the police station. Those guns were removed from the police records to be available to goons and rogue police officers to carry out illegal attacks and assassination of Kenyans. Look at the classic example of Dr. Victoria Mutiso, who was assassinated on 19th July 2026, and lawyer Matthew Kyalo Bob on 9th September 2025 by senior police officers in a feud related to personal property. This heinous murder was planned and executed by police officers from Kikuyu Police Station. This police station, as I've said, is a crime scene and an assassination empire. This is a situation in 4 years William Ruto has achieved to put up an assassination team available for hire by Kenyans who may want to eliminate other Kenyans. Athiani FM. Mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee, Dr. Fred Matiang'i, easya kana we nde mũthenya ona ata ũmwe ũkathũkũma silikalĩnĩ ĩmwe na President William Ruto. Matiang'i aweta kana President William Ruto aisye nĩ kũmakenga ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya na kũmanenga mawatho ma ũvũngũ kĩla ĩvinda, na ene nthĩ nĩmaaisye mũĩkĩ nake. Say it again because it's a bold issue. The credibility of the dream is the dreamer. You know, this president has lost legitimacy completely. I mean, he has lost respect in the country because of the number of lies he has said and the kind of things he has done. And even if tomorrow he called people to that 26th discussion and so on, a lot of people have got the misgivings that all reasonable people have. What is it that he has carried through to the end? You know, after the Gen Z demonstration in 2024, he dramatized NADCO, NADCO, pere, pere, pere. Yu akina Kalonzo walikuwa kwa mkutano NADCO. What has happened? Nothing. Well, they went to KICC and signed a big thing there with Raila, oh, 10-point plan, I don't know what point plan. The deadline was last March. What happened? Nothing. Hii mzunguko, unajua hii mzunguko, mzunguko, drama ya siasa, you know, mzunguko. You know, when people want to distract, they introduce new drama. Those of us who come from a technocratic background, we may not be talking a lot, but we focus on substance. Athiani FM. Amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper kuma kũya Kibwezi, kaũndĩnĩ ya Makueni, nĩmamũtũla mũtĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Kibwezi West Mwengi Mutuse kwa kwĩthĩwa akĩie ũneena ndeto syĩna kĩvũthya kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Maineena na ithya maũvoo, atongoi aa nĩmamenda ene nthĩ mailevete Ũkambanĩ maikese ũvũavũanyw'a na mailika kyamanĩ kya Wiper na kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka kavindanĩ ka ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya welekele ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Kĩvũthya mũno, na Mwengi Mutuse nĩ mwana mũnini, nĩ mwana tũmũeyete, nĩ mwana ũeyetwe nĩ Honorable Kalonzo wa Musyoka. Na keka ti Kalonzo wa Musyoka, twĩthwa twakũnĩa Mwengi Mutuse kura sitũ. Na nĩenda ũmũtavya ta ũũ mũthenya wa ũmũnthĩ, kana kĩndũ kyu kyu ũendeesye kĩkome kabisa. Aache siasa ya kupika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ona ti ĩika yake, nĩ mwana mũnini, ndĩsĩ kana nĩwĩanie avikĩa kĩwango kyu. Mheshimiwa Honorable Mwengi wa Mutuse, wa ndaĩa syonthe, ĩkome kuongea mambo ya Kalonzo. Ĩkome kuongea mambo ya Mheshimiwa Honorable Doctor Kalonzo Musyoka, mũsumbĩ ũla wũkĩte, ũla wĩkwatĩtw'e na Akenya, ũla yu Akenya masyaĩĩsye, kĩ nthĩ ya Kenya ĩsyaĩĩsye. Nĩenda ũkũtavya atĩĩ, Mwengi wa Mutuse, kana siasa isu wambĩĩisye syĩtuma wasya kĩvĩla kyu kyaku. Na Honorable Mwengi Mutuse, ĩĩ nĩ message kwaku. Aa no ala andũ maumisye, atongoi ala maendie kĩnyume na wendi witũ. Ũtũmani wakwa kwaku, na ũtũmani wa andũ ma Kĩkongolo South. Vau wathi, wathie vathũku. Vau ũlikile, wakwatiwe kw'oko nĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Savalĩ ĩno ya kũthi kwosa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, ũũ mwaka ũũ twendosa kwa Kalonzo Musyoka, mbaĩ ila ingĩ syonthe nĩsyĩtĩkĩlĩte. Athiani FM. Ene nthĩ ma woti ya Wote Nzio kũya kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmakũlya silikalĩ ya kaũndĩ sya Makueni ĩmine mĩthati ya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ ĩla yambĩĩiw'e isionĩ kĩvathũkany'o sya woti ĩsu na yakwama, maiweta kana methĩĩtwe mailasimĩka kũtambũka mĩendo mĩasa kũvuta kĩw'ũ, vala makũlya silikalĩ ya kaũndĩ sya Makueni ĩnenge ũito mĩlati ya kĩw'ũ nthĩnĩ wa mĩvango ya kĩũthũkũmi ya silikalĩ ya kaũndĩ sya Makueni ya mwaka wa silikalĩ wa 2027, 2028. Matita ma ũvoo, Daniel Maingi na livoti ĩsu. Sya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kũkonĩa mĩvango ya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ya mwaka ũkĩte. Ene ma sub-ward ya Nziũ ĩla yĩ nthĩnĩ wa woti ya Wote Nziũ nĩmaweta mũo wa kĩw'ũ kwĩthĩwa no thĩna mũnene ũla wĩthĩawa wĩkũmbĩlĩte isionĩ ithi, mayendekethya mĩlati ya kĩw'ũ katĩ wa mĩlati ĩngĩ ĩnengwe ũito nthĩnĩ wa mĩvango ĩno. Kwa masyĩtwa nĩtawa Christine Moli, kwakwa nĩ Nganza Cluster. Twaneenea maũndũ maingĩ ta ũpande wa aka. Twaneenea mũno kĩw'ũ, twasya ithyĩ ta mbaa aka, kĩw'ũ kĩnathengeew'a vau vakuvĩ. Tũikethĩaa na ĩvinda ĩseo ya kũuta kĩw'ũ vala vakuvĩ. Tũikaendaa kũasa, nĩtũkasũvĩaa ĩvinda nũndũ o wathi ũsĩnĩ wĩ na kĩw'ũ vakuvĩ, utaa kĩw'ũ mĩtũkĩ, ũkasyokethya mũsyĩ ũkeka maũndũ ala angĩ maĩlĩte kwĩkwa nĩ mũndũ mũka. Twasya kana youth yitũ yĩempowerwe, ĩvinda wĩ vu ĩtina kũnaĩ ajira kwa vijana, maũndũ ta asu. Twasya bado ĩngĩ maendee na kũempowerwa, tũkwate kit kĩu kya ajira kwa vijana na maũndũ angĩ ta asu. Twaneenea ĩngĩ ma CTTIs nĩmekũkwata ĩngĩ syana sitũ, o ta yĩĩ vaa vakuvĩ naitũ Nziũ CTTI, syana sitũ ila syĩ vau na no vakuvĩ, o ala mate na ũkwati wa vaasa, syana nĩsyĩkuma mũsyĩ ikoka kwakya ikasoma, o ala me na ũkwati wa kũboard syana bado nĩsyũboardĩwa. Twasya kĩu nakyo kya CTTIs kĩendee na kwĩkĩwa vinya. Ene nthĩ ayo tau nĩmendekethya vethĩwe na mĩtalatala myaĩlu ya kũkwata mbau amũika vamwe na imanyĩsyo sya kĩũvundi ila syĩ nthĩnĩ wa woti ĩno. Yu nĩtwonete ĩvindanĩ ingĩ tĩĩwa makatengewa mbesa, na nĩtwetha ĩvindanĩ yĩĩ tĩenda mũika witũ ũnengwe mbesa na ũjuzi matonya kwĩtethya kwĩthĩa ta kĩsionĩ kĩkĩ analika maitũ matĩtha me idle na kĩsomo. Twĩsĩ kana twĩ na Nziũ Vocational Training Center yĩ na ũtalo mwingĩ wa anafunzi na nĩ one of the leading kana the best vocational center, na nĩtĩkwenda vakwe training workshop ĩla nĩ ya kwĩtha anafunzi matonya kwĩkĩa practical makasomea vau. Twĩetha tũkwata maũndũ asu twĩateteew'a mũyo. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma wotinĩ ya Wote Nziũ kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Mũnene wa maovisa ma volisi isionĩ sya Imenti ya ĩũlũ kũya kauntinĩ ya Meru Ambrose Kyalo, kana Ambrose Kyalo, nĩwaweta kana mũvĩa ũsesei nĩũendee na kwĩyĩvaka vyũ ũkalĩ kũkitana na nzovingo na mongo isionĩ isu. Aineena na itho ya maũvoo Kyalo nĩwenda makivu na anini moo tau meyĩvaka vyũ ũkalĩ kũkitana na nzovi isu na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Stanley Mutua na livoti ĩsu. Na itho ya maũvoo nĩwaweta kana ta mũvĩa wa ũsesei nĩmekũthũkũma kwa vakuvĩ na kĩkosi kĩĩ kya Ngapu nzĩkayonĩ sya kũkitana na nzovi mbatane nthĩnĩ wa mĩtaa ĩĩ, na ĩla kũwetete ĩthĩĩtwe ndĩkũsĩa syĩko ii sya kũtewa kwa nzovi mbatane. Aiweta kana mayĩsa kũeka syĩko ii sya kũtewa kwa nzovi mbatane syĩnee na ũkũsĩĩwa. Kuhusu maneno ya pombe haramu, tumepiga hatua kubwa sana. Kwa nasema tangu tuingie hapa, wale mababe walikuwa wanatengeneza pombe mingi, wameacha hizo kazi na wengine hata wametoroka na kuanza kazi zingine. Na nimesema kupigana na pombe haramu ni kazi endelevu. We are sustaining, tunaendelea na tunatumia idara zote za polisi. Hivi majuzi tumepata nguvu mpya wakati maafisa wa Ngapu wamekuja, wanatusaidia. Tuko na maafisa wa Ngapu, the National Government Administrators Police Unit, wakisaidiana na watu ya local administrators, assistant chief na chief na ma ACCs. So hii vita sasa imepata nguvu mpya, na nimesema na ninawaahidi hapa, hii ni vita naona tutaishinda hivi karibuni. Nĩ kavindanĩ kau vala Kyalo wamenda ene nthĩ methĩwe maikũna livoti kwĩ mũvĩa wa ũsesei yĩla makũsĩĩa syĩko ii sya kũtewa kwa nzovi mbatane nĩ kana mũvĩa wa ũsesei ũtonye kwosa matambya ala maĩlĩte kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Ila naomba tu sana sana, naomba wananchi wetu tukufu tushikane mikono na tutoe habari. Na ile ingine naeleza wananchi ni kuwa hata wenye wako kwa hiyo biashara, siku hizi iko vitu mingi watu wanaweza fanya. Wacha tuachane na ile biashara, tuingie kwa biashara zingine, ndo vijana wetu na watu wetu wakuwe na afya, tulinde afya ya watu wetu na tutokane na hii maneno ya pombe haramu. Kĩsandũkĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Maovisa ma volisi sub-kaũntinĩ ya Mũtomo ĩla ĩkwĩ nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kitui kya ĩtheo kaũntinĩ ya Kitui nĩmamekie mbĩnĩ ya mũingĩ kauta ala meũkonany'a na kwĩthĩwa mavithũkĩie mũteti ũmwe kwa ĩsyĩtwa Patty Safari, ũla wĩthĩĩtwe aimantha ũtongoi wa kĩvĩla kya MCA nthĩnĩ wa woti ya Mũtomo Kĩbwea, na mũtongoi wa amũika ma kyama kya Wiper kũ nthĩnĩ wa kĩlungu mbunge kya Kitui kya ĩtheo kwĩ mũthenyanĩ wa thanthatũ me sokonĩ wa Mũtomo na amũika angĩ. Nĩ maũvoo ala maĩkĩĩthw'a nĩ kamanda wa maovisa ma volisi sub-kaũntinĩ ya Mũtomo Peter Kafulo, ũla waweta kana amũika asu mamombie chemicals ũthyũ, vala kwa oyu maendee na kũandĩkĩthya livoti maovisinĩ ma isalo ala me Mũtomo ũkunĩkĩli ũendee. Kisa kilichoripotiwa juzi hapa cha kwamba kuna mtu alikuwa ametupiwa masala kwa macho na kinachunguzwa, na ningependa kuwatahadharisha wananchi kwamba ni vizuri kila mtu awe na uhuru wake wa kujieleza na uhuru wa kutembea, lakini pia tuhakikishe kwamba amani iko. Kile kinachoruhusiwa kiruhusiwe, kile ambacho hakiruhusiwi hatutaruhusu kifanyike. Uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea, na iwapo kutakuwa na kesi ya kuenda kotini, atapelekwa kotini, ndio. Kwa sababu amani yetu sisi hatutaki kuvuruga. Kila mtu aendelee, mwenye kufanya chochote achafanye kile anachofanya na kulingana na mujibu wa sheria. Patrick Safari nake aineena na andĩki ma maũvoo e sivitalĩnĩ wa Mũtomo Mission, vala ũendee na ũkwata ũiiti amũika asu na ala meweta kwĩthwa nĩ aatĩĩi ma mũmbunge wa kĩlĩo kĩu manaleana na mĩvango yake ya kwenda ũthokya mũteti ũngĩ ũla ũnĩũmantha kĩvĩla kĩu kya kĩlĩo mbunge. Nĩ mĩkola ĩla ĩnatw'ĩkanĩte ĩnevĩtwe nĩ mheshimiwa wĩtawa Kaki Mene, MCA witũ ĩ Mũtomo vau sokonĩ, na ĩla ĩnanifamĩe nĩnambũmbie chemicals sitanamba ũmanyĩka nĩ syĩva, na after that manandwaa sivitalĩ vala nakomie, bado inaenda no sivitalĩ. Mbee ndinona, lakini ĩla nũkie sivitalĩ nĩnengane ngue ndawa, nambĩĩsye kwona nĩna affect pia mwĩĩ wakwa. Ĩ, andũ asu nĩmesĩ na andũ manombanĩtw'e nĩ UDA, ambapo UDA ĩtongoeswe nĩ Mheshimiwa Kaki Nyamai. Mo mainie kwasya kana vai mũndũ ũngĩ wa UDA waĩle nũneena kũu Kitui South kana Mũtomo. Kũu nĩtũkũlya serikali yose hatua. Tũisonga na mbee nĩ kana Bishop wa kanisa wa ACK Diocese ya Makueni, Bishop Francis Matui, nĩwenda asyai mose kĩanda kyoo kũsũvĩa syana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Aimenda asyai maatĩanĩe kwa vakuvĩ na mĩendele ya syana syoo, kũĩkĩĩthya kana iinelikya mĩtuonĩ myathĩ ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, katĩ wa maũndũ angĩ ala matonya kwananga ũnĩ wa syana isu. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na maũvoo aa. Ũsĩnĩ wa Wote, ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya kũtanĩa myaka 150 kuma kĩkundi kya amwaitũ ma kanisa wa ACK kya Mothers Union kyambĩĩw'a, Bishop wa kanisa wa ACK Diocese ya Makueni, Reverend Francis Matui, nĩwatũmĩa ĩvuso yĩĩ kwenda asyai matalĩke ũsũvĩinĩ wa syana ĩvindanĩ yĩĩ masukulu mavingĩtwe. Aiweta asyai mena kĩanda kĩnene kũĩkĩĩthya syana nĩ syana syĩ na mĩtuo myaĩlu. Syana syĩ mĩsyĩ, na nĩtĩũkũlya nĩ kenda nasyo syana isũvĩwe. Syana matukũ aa syĩwa nĩ mũsyai tawe mwalimũ wa mbee, na nĩmwĩsĩ kana masukulunĩ kwĩ na kũvĩvw'a kwa masukulu maingĩ na mbanga sya mũthemba ũsu nũndũ wa mũeelwe. Twĩkũlya asyai mose ũndũ ũsu ta ũito, nũndũ nĩmaĩle kũea syana, na ta mũsyai kana kaku nĩo kakwĩthukĩĩasya mũnango mbee wa mũndũ ũla ũngĩ. Kana konaa mũsyai ya mbee tawe mwalimũ ũla wa, na twanengiwe ũndũ ũsu nĩ Ngai kwondũ wa kũea syana. Mbivilia yasyaa syana nĩ mĩthĩnzĩo kuma kwa Yeova, ta mĩsyĩ kw'okonĩ kwa ngũmbaũ, kwonany'a kana waea kana nĩ tondũ ũtumaa mũsyĩ kana ĩangi ĩkathi, na yu kana wakaea nesa keanaa kakathi ũtethya wĩa mũnene kũasa. Na twalea kũea syana nesa, wĩthĩaa ĩvindanĩ yũkĩte tũkathĩna. O ta ũu nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo nzeo katĩ wa ene ianda onthe kũĩkĩĩthya syana nĩ nzũvĩĩku na syĩ na mĩkalĩle myaĩlu. Maũndũ aa nĩmo tũũneenea ta kanisa wa Anglican, na nĩyo ngũkũlya andũ onthe ta Bishop wa ũtũinĩ wa Makueni County, tũkwatane vamwe kwondũ wa kũsũvĩa mĩsyĩ yaitũ, twĩthĩwe na ngwatanĩo ya kũeana na makanisa onthe, tũineena ya kũsũvĩa syana na kũsũvĩa mĩsyĩ yaitũ, na kũkemea maũndũ onthe ma mwĩkalo wa gender-based violence kana kaũ wa mũsyĩ. Ngĩlivoti ya itho ya Athiani 97.7 kuma mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Kũya kauntinĩ ya Meru, ikundi ya kũtetea haki sya syana na kũmina syĩko sya kũnoa kwa kĩmĩvaĩ ya Riposte International nĩyatongoesya kambeini sya kũtethya kũkitana na syĩko sya kũnoa kwa kĩmĩvaĩ nthĩnĩ wa kaunti sya Meru, Ndeanĩ sya kũmina syĩko isu o ũndũ ũmwe na syĩko sya syana nini kũkua mavũsĩ masukulunĩ. Prince Mwenda, ũla nĩ ovisa wa kũkitana na syĩko isu kuma ikundinĩ iu, nĩwaweta kana silikalĩ kana nĩwathingĩla kĩanda kya kĩla mwene nthĩ isionĩ isu ũkwatĩanĩa na ikundi yĩu na ene nthĩ angĩ kũminana na syĩko isu. Stanley Mũtũa na livoti ĩsu. Kambeini ĩvanĩĩe kũtwaiwa isionĩ kĩvathũkany'o sya kaũntĩ ya Meru ĩvindanĩ ya ikundi yĩĩ yĩkũtanĩa myaka 25 kuma yambĩĩw'a. Aiweta kana ve na syĩko mbingĩ sya kũnyamaw'a kwa kĩmĩvaka ila kĩla mwene nthĩ wĩ na kĩanda kya kũtethya kũmina. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ amwe ma maovisa ma ikundi yĩĩ. Road show yenye inaanza hapa Mkobo, ikienda all the way huko Antuvetwe, tunaenda tukipinga mimba za mapema, especially kwa watoto wetu wa wasichana, na tumeweza kuona ni asilimia 27, at least kwa watu 100 ambao wanaenda kubarikiwa na watoto kwa hospitali zetu, 27 wanakuwa ni watoto, na hii si data mzuri kwa community yetu, na ndio maana tumekuja tuweze kuangamiza. Tumeona ni vyema pia tuweze kusensitize watu katika hizi janga, juu ni kazi ambayo tumefanya kwa miaka mingi sana, kusupport watoto ambao wameweza kudhulumiwa na kushikwa kinguvu. Tunataka kuambia community yetu yote, tukisaidiwa na serikali ya county na serikali kuu, kuambia watu ubaya wa kushika watoto, wanawake, wanaume kwa nguvu. Nake mũtetheesya wa County Commissioner wa kaũntĩ ya Meru, Benson Mbithi, nĩwawetaa kana ve na ũtalo mũnene wa syana sya ũkũũ mũnini ila syĩkũtetheka masivitalĩnĩ ma kaũntĩ ya Meru. Aiweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kũtetheanĩsya na mĩvĩa kĩvathũkany'o kũmina syĩko ii. Tumeshirikiana pamoja na RIPUS kusherekea miaka 25 na pia kuhamasisha wananchi na wananchi sana sana wa Meru kuhusu mambo ya teen pregnancies. Kwa takwimu zile ziko, inaonyesha katika wanawake wote wamepitia hospitali zetu, asilimia 27 ya wale wanapitia ili kwenda kupata huduma za uzalishaji, asilimia 27 ni wasichana wadogo. Na wito wangu na wito wa serikali ni tuunganike pamoja, tuwe kitu kimoja, tupambane na hii maneno ya utiaji wa mimba kwa wasichana wetu wadogo. Ngĩsalukĩlya itho ya Athiani 97.7 kuma kaũntĩnĩ ya Meru, nĩtawa Stanley Mutua. Athiani FM. Maũvoo ti kũtangaaswa tũ. Maũvoo ti kũtandĩwa wanda tũ. Maũvoo ti ngathĩĩo. Itho ya Athiani. Ũw'o ũndũ ũilye. Ũw'o ũndũ kwekĩka. Ũw'o w'oka. Athiani. Na mũvĩa wa ũtheu ĩtina wa ene nthĩ kwa oyu twĩ nĩũendee na ũneeny'a na ene ianda kĩvathũkany'o kenda kũtata kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekumĩlile mũvĩa ũsu wa ũiiti. Nĩ kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi me kĩvathũkany'o. Evo minista mũvĩanĩ wa ũtheu ĩtina wa ene nthĩ silikalĩnĩ ya katĩ, Aden Duale. Visions belong to citizens. They belong to the private sector. They belong to the media. They belong to government. They belong to the farmer. They belong to the herder. They belong to the mama mboga. That's why the president tomorrow is saying, as Kenyans, let us sit. And now that Vision 2030 sunset days are around, we plan for Vision 2060. So I think universal health coverage, and I think reducing maternal and newborn mortality rate in our country, making sure our mothers don't die, and we come to WHO numbers, making sure that all our hospitals are equipped and we reduce the referral logistics pathway, making sure that health is universal. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo kwa liku samosa sya mũthenya mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmoyo wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene.